Nyang beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe droe teuh. Kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk nanggroe droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagèe nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagèe nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagèe saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureueng meusti udeb. Hana ureueng Aceh nyang gasien. Pakriban na gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan. Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jujur ureueng meusti na rumoh, bak nyan payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tiep-tiep ureueng Aceh meusti jamin rumoh lé neugara. Tiep-tiep ureueng Aceh meusti jamin makanan lé neugara. Tiep-tiep ureueng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tiep-tiep ureueng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tiep-tiep ureueng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe. Nibak buku-buku Aceh Merdeka nyang ka geutanyoe peuteubiet, nyan inan na narit-narit geunancéng. Hana tajak salén sikrek narit nibak Belanda atau bansa laén peukara Aceh, melainkan kareuna na meukeusud. Nyoe tanyoe meusti jitahpai dan bèk apai jiapai doa. Hana muphom makna. Nyoe beutahpai, beumuphom makna nyang beutahpai. Bukan lagèe nyan, kareuna gata nyoe ka ididik lé Jawa teuh udeb. Peue that bak teuba bak hakikat. Bak watèe Hindia Belanda, Indonesia inoe peunan, ipeudong lé Belanda. Nyang Belanda hana imuprang lé ngon ureueng laén, laén bak ngon Aceh. Nyang na payah imuprang cit ngon geutanyoe Aceh. Prang nyang paleng rayeuk bak ipeudong Hindia Belanda, nyang keuh prang ngon ureueng Aceh. Hana payah imuprang ngon Jawa, ngon Batak, ngon laén mandum, ngon ubena bansa nyang ka ijajah. Nyang na payah imuprang, nyang paleng raya imuprang, nyang kèe lam seujarah jih ngon geutanyoe Aceh. Pakon? Nyan na sabab mandum. Faktor nyang paleng peunteng, nyang paleng mubahaya keu jih, bak ipeudong Hindia Belanda, Aceh. Musoh nyang paleng rayeuk, Aceh. Ureueng nyang paleng puih diatasi lé jih, Aceh. Nyang paleng puih ipeungaroh lé jih, Aceh. Nyoe nyang boh yum geutanyoe Aceh. Nyoe beutateupeue neuduek droe lagèe nyoe. Keukuatan geutanyoe lagèe nyan rupa ilèe jameun, meusti tateupeue droe. Nyoe nyang payah tapeudong keulayi. Oleh sebab geutanyoe hanjeuet na inferiority complex nyang keuh ban daya pinta Jawa. Hana meuho lé. Ka hana meupeue-peue lé, ka tuwoe keudroe teuh dumpeue ka hana lé makna. Oleh nyan Belanda lagèe ka ituléh lé Paul van der Veer. Nyan jujur that nyan watèe ituléh. Geutanyoe Belanda hana taturi ureueng Aceh watèe tapeunyata prang lé thôn 1873. Ya? Barô taturi, ka lheueh tamuprang karab siteungoh, karab siabad. Adék na maté, ka 100.000 maté teuntra Belanda. Nyoe watèe lheueh nyan, barô taturi. Oleh tameusurot, bèk tamuprang lé, hana malèe bak donya. Nyang keusabab, thôn 45, watèe igisa, ijak cok mandum Pulo Jawa, Celebes, Borneo, bandum icok blang, tapi u Aceh han jeuet gisa lé. Ka nyan? Nyoe bandum sabab ka icok saboh peunutoe, ka icok saboh peulajaran lé Belanda. Peue nyang ipeugah lé Van Swieten baroe jih? Ka nyoe. Iteupeue. Baroe jih han jeuet isurot. Rhot ié muka bak donya. Thôn 45. Cit han itém gisa lé. Ada malèe keu malèe cit-cit, pakon kan jeuet ureueng nyan, pakon hana gisa u Aceh. Cit tanyong lam parlemen Belanda na soe tanyong, pakon hana tagisa u Aceh. Cok pulang Aceh cit. Mai jaweueb lé Perdana Menteri Drei soe tanyong, soe keuneuk beuhe keuneuk meupeugöt prang Aceh nyang keudua. Hana soe-soe meusidroe. Nyang keujeuet thôn 45, Belanda hana gisa u Aceh. Peue makna ka imeurunoe nibak peulajaran seujarah nyang ka u likot. Nyoe han jeuet peugöt. Salah nyan jak prang Aceh jameun, nyan ka ipeuguna nyan thôn 45. Geutanyoe ka meurdehka thôn 45. Tapi kareuna geutanyoe ka gadôh konsep, politik sibagai bansa meurdehka? Ka ipeungeut lé Jawa. Nyoe peue nyang lôn peugah malam nyoe, hanjeuet tuwoe meusiminét. Dan beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe peue nyoe lam jaroe droe teuh, kiban takeumong udeb, kiban takeumong maté. Keumong udeb meutem panéng, gasien, hana sapeue na, deuk inong droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah awak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagée saboh nanggroe paléng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureuëng meusti udeb. Hana ureuëng Aceh nyang gasien. Pakriban gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan. Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jijak ureuëng meusti na rumoh, bak nyan payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin rumoh ya di neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin makanan lé ureuëng, lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum sép keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe.